Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut spille mer e Memory, dat ass eng Übung vum Myriam. Villmools Merci Myriam fir deng Hëllef. Wat fir Koppele passen zesummen? Majo, dat gëtt net einfach. Dat ass fir akafen ze goen. Ruff mir un, dat ass Telefon. Dat ass e Kaddo. Dat ass en Telefon. Ah, dann hu mer schonn. Ruff mir un. Sou, tipptopp. An dann hei, wat ass dat? Ah, dee kuckt op d'Auer. Vergiss de Rendez-vous net, ma excellent. Dat passt jo. An dann. Ah nee, dat passt net. Bon. Dat ass e Mail, e Mail schreiwen. Vläicht dat do, d'Auer. Nee. Maach net esou vill Kaméidi. Ähm, dat do ass fir ze drénken. Béchsen. Komm net ze spéit. Ah, dat kéint si mat der Auer. Jo, super. Komm net ze spéit. An dann. Dat ass en Hond. Komm um hallwer 5, da hate mer hei d'Auer. Nee, wou war déi? Do. Hallwer 5 an d'Auer. Ja, richteg. An dann bréng eppes fir ze drénke mat. Bréng eppes mat, jo. Apport. Bréng eppes fir ze drénke mat, jo, dat sinn dann déi do. An dann géi akafen, dat war hei den Akafsweenchen. Uéi, a wat hu mer hei? Géi mam Hond spadséieren. Oh, wou war den Hond? Hei? Nee. Do. Nee, ech weess net méi wou den Hond war. Mä mir haten e gesinn. Ah, do, jo. Kaf e Kaddo, dat war hei. A wat hu mer hei? Maach net esou vill Kaméidi. Super. Ah, dat ass d'Vitess. Mam Auto oder mam Moto. Schéck mir eng E-Mail oder schéck mir e Mail. Dat war hei, jo. A wat hu mer elo nach? Just 4 Stéck. Jo, dat ass den Datum vun engem Kalenner. Dat wier dann hei, vergiess de Rendez-vous net. An zum Schluss fuer méi lues. Voilà. Bravo, ganz gutt. Mir hunn et gepackt. Memory. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.